Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angie Style. Dzisiejszy odcinek z serii Wiersze dla mamy. Kolejne wiersze wędrują prosto do Was. Miłego słuchania. Nie musisz. Już nic nie musisz. Nigdy nie musiałaś. Może tak czułaś. Może tego chciałaś. Dziś nic nie musisz. Zatrzymał się czas. Choć wolałabym wierzyć, że musisz być wśród nas. Bez pracy. Śniłaś mi się biegnąca do pracy. Fakt, bez pracy nie umiałaś żyć. Nie umiałaś odpoczywać. Ciągle musiałaś coś robić. Praca była sensem twojego życia. Praca dawała ci radość. Bez pracy czułaś się źle. Twoje życie było dla pracy. Spadochron. Gdzieś otworzył się spadochron, który uniósł mnie do góry. Te widoki morza, Helu zastąpiły wszystkie trudy. Wiem, że bardzo byś się bała i mówiła, że to głupota, ale dzięki temu bliżej byłam, bliżej Ciebie, nieba, Boga. Wielkie rzeczy, drobne gesty, poświęcony czas, szczery uśmiech, miłość w nas, niespodzianka, niewielki kęs, to wielkie rzeczy, teraz to wiem. Tak smutno bez Ciebie, tak smutno tu bez Ciebie, tak pusty każdy kąt. Pewnie cieszą się w niebie z Twojej obecności, bo co? Lepszego mogłoby ich spotkać niż Ty, niż Ty. I co więcej możemy stracić? Tylko łzy, łzy, łzy. Między nami. Między nami wielkie rzeczy działy się. Między nami było coś niesamowitego. Ta niekończąca się więź, ta miłość z niczego. Między nami czasem nie potrzeba było słów. Ściągałyśmy się nieraz myślami. Wierzę, że Ci dobrze teraz jest i o Tobie śnię nocami. Nie wszystko naraz. Nie można mieć wszystkiego od razu. Nie można na tacy podanego życia mieć. Szczęście nie przychodzi po omacku. Czasem trzeba napracować się. Ty byłaś pracowita jak nikt, ale czy byłaś naprawdę szczęśliwa? Tego już nigdy nikt nie dowie się. Tego już nigdy nikt nie dowie się. Tajemnica skrywa twa mogiła. Do ciebie. Do ciebie dzwoniłam. Do ciebie jechałam. Do ciebie płakałam. Do ciebie się uśmiechałam. Do ciebie miałam żal. Do ciebie wdzięczność czułam. Do ciebie chciałam biec, gdy tylko smutek czułam. A teraz już nie idę. Teraz tylko są łzy. Teraz ból mnie niszczy. Wspomnieniem zostałaś mi. Cicho bez Ciebie. Tak tu cicho bez Ciebie, jakbyś ze sobą dźwięki zabrała. Wody lejącej się z kranu, pralki, piecyka, głośnika. Jakby świat stracił głos z żalu, że odeszłaś. Jakby nagle każdy dźwięk zamienił się w głuchą rozpacz. W pogoni. Gdzieś w pogoni za tym wszystkim, co zupełnie jest nieważne, straciłyśmy mnóstwo czasu, a było go tak niewiele. Jak teraz wstecz spojrzymy, zobaczymy mnóstwo rzeczy, które nic w życie nie wniosły, tylko problemy. Tak, problemy. Już jest lepiej. Kiedyś nadchodzące urodziny tyle smutku mi sprawiały. Nie przez wiek brak prezentów, a dlatego, że bliscy o mnie nie pamiętali. Nie miałam urodzin bez płaczu, bez smutku, co rozrywało serce. Teraz za życzenia po czasie chylę swe czoło Tobie, mamo, w podzięce. Jutro nadejdzie. Choć Ciebie tu dzisiaj nie ma, czuję i wiem, że jutro nadejdzie. Jeszcze nie wczoraj, nie jutro, nie teraz. Jeszcze czas nam nie przyjdzie, śmierć przybędzie. Mam jeszcze sporo marzeń i planów. Mam dopiero 30 parę lat. Jeszcze wiele, mamo, przede mną. Nie musisz czekać, kiedyś zjawię się tam. Moje urodziny. Dziś ma urodziny, mamo. Urodziny. Urodziny bez Ciebie. Choć nie zawsze pamiętałaś, jakoś łatwiej mi było to wiedzieć. Jakoś łatwiej mi było to przeżyć, jakoś łatwiej mi teraz zrozumieć. Lecz bez Ciebie i Twojego, o matko, smutno mi dziś. Mamo, uwierz.
różaniec. Na Twych złożonych dłoniach do paciorka, tak zimnych i sinych jak nigdy przedtem, ułożony Twój różaniec, z którym się nie rozstawałaś, na którym się modliłaś tak żarliwie do Królowej. Nie było dla Ciebie i innej świętości niż wiara. Październik spędzałaś na różańcu w domu i w kościele. Czy wymodliłaś lepsze życie przez to? Pewnie tak, lecz dla innych, nie dla siebie. Październik. Czy w październiku musi padać deszcz? Czy jesień zawsze musi być złota? Czy ludzie zmieniają się? Czy można jeść lody, gdy brzydka pogoda? Czy można zapomnieć o Tobie w życiu, które i tak mija? Nie, bo byłaś aniołem, o którym się nie zapomina. Rok bez Ciebie. Niedługo zima nastanie i minie rok tu bez Ciebie. Taniec staje się karą. Czerwień nie pasuje do ust. Co począć, gdy serce boli, gdy wszystko staje się szare? Co począć, gdy sama nie wiem, którą podążyć z dróg? Gdy. Nie wyobrażałam sobie, jak bardzo będzie mi Cię brakowało, gdy ostatni raz ujrzę na żywo Twą twarz, gdy ostatni raz zobaczę Cię w trumnie, gdy ostatni raz kupię czarny płaszcz na Twój pogrzeb. Nie chciałaś za wiele. Odchodziłaś po cichu, nie mówiłaś już prawie nic. Na początku walczyłaś, potem opadłaś z sił. Mówiłaś, że tata przychodzi po Ciebie, nie chciałaś za wiele. Bądź szczęśliwa, tam w niebie. Życie to. Życie to zlepek momentów i chwil. Nigdy nie wiemy, co spotka nas w nim. Ludzi, co wokół są blisko jak nikt, warto je kochać i w zgodzie żyć. Bo kiedy przyjdzie końca czas, tylko wspomnienia zostaną w nas. Świadomość. 281 już wiersz. Sama świadomość tego, że jesteś, pomagała mi przetrwać wiele ciężkich dni. Już nie będzie jak kiedyś. Ty tu nie wrócisz, nie otulisz kocem w chłodne dni. Nie przyjdziesz w środku nocy obudzić mnie, bo burza. Nie powiesz, nie śpi, gdyby stało się coś. Dziś ta świadomość, że Cię nie ma, mnie dobija. Puste serce, pusty każdy kąt. Jak kiedyś. Kochana mamusiu, chciałabym jak kiedyś iść z Tobą do sklepu, posiedzieć przy herbacie, wybrać się w podróż, pooglądać telewizję, pomilczeć przez chwilę z Tobą, tak po prostu. Tonem. Nie mogę oddychać, duszę się nagle, łapie mnie kaszel, klatka się kurczy, tonem w morzu łez, choć nie słychać mnie, choć siedzę w miejscu, świat mój się burzy. Cerowanie. Skarpetki, poszewki i inne rzeczy do cerowania Tobie zanosiłam. Ja tego nie umiem albo nie lubię. Ty za to świetnie się w tym sprawdzałaś. Dziś to, co podarte, po prostu wyrzucam, bo nie zdążyłam się tego nauczyć, by jak Ty cerować, co rozdarte, nawet serca bliskich Ci ludzi. Nasze humory. Pogoda zmienna jest jak nasze humory, raz dobrze, raz źle i niepotrzebne spory. Dopiero po stracie człowiek żałuje, nawet nie wiesz, mamo, jak się źle teraz czuję. 286. Coraz bliżej święta. Coraz bliżej święta, których boję się. Pierwsze są najgorsze, choć potem też jest źle. Nie wiem, co ja pocznę, tak brakuje mi Cię. Pustka mnie dobija, smutek zżera mnie. Coraz lżej. Myślałam, że z dnia na dzień będzie mi lżej. Coraz lżej. Tak, coraz lżej. Myślałam, że ból kiedyś kończy się. A czy kończy się? Myślałam, że z czasem będzie łatwiej. Jest trudniej. I to o wiele. Myślałam, że uda mi się zrozumieć. Ale ja nie chcę. Nie chcę. Kolejne 26 wierszy. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.